Ini pemirsa, ini kandang tetas telur unggas. Nah, ini bentuknya seperti ini. Cemani, merek Cemani. Oh iya, Cemani nih. Oke. Nah, ini alatnya. Di sini dapat termometer. Ya, termometer. Ini saklar on off. Di lampu indikator. Nah, ini sensor. Sensor panas ya kayaknya ya? Ya, ini kalau saya udah beberapa hari ini dikit-dikit dibuka. Oh. Berapa waktu? 3 hari. Ya. Terus 2 hari, 3 panasnya hari. pakai listrik ya? Iya, gitu ya. Pakai listrik. Oh, Pakai gitu. listrik panasnya. Itu 40 Celsius itu udah. Saya bilang ada apa itu petunjuknya ada tuh bukunya. Ini alat sensornya nih pemirsa. Nah, ini sensornya. Sensor panas. Itu tuh di dalam yang Sensor panas. Sensor panas. Ini gimana ya cara kerjanya ini ya Pak? Naik dulu depannya. naik turun buat Dari otomatis mananya? mati hidupnya. Lampunya itu harusnya. Itu mati hidup. Oh, nah itu maksudnya. Oh, itu mati kali ini kan. Oh, itu coba coloknya. Oh, hidup. Oh, jadi kalau Ini kadang dia ini mati gitu ya, kalau kepanasan gitu. Naik kan turun. panasan turun. Oh, gitu. Mati. Oh. Naik segini ya? Iya. Ini memang untuk udara ya tapi ya. Iya. Itu buat persiapan kalau lampu mati pakai Sebentar. pakai Oh, ini tuh nanti buat untuk sentir ya. di sini pakai lampu itu kalau lampu mati. Pakai apa namanya? Kalau listrik. Semprong, iya pakai semprong. Oh, ini Kalau di sana nggak ada listrik. semprong. Kalau listrik nggak ada, pakainya ini. Oh. Oh, nanti dia naik ke atas ya. Oh, didorong ke atas itu ya. Ayo Pak, nggak bisa. Gagal. Sama Pak. Ayam mantap. Pak, isi. Gimana sehat? Nggak bulu-bulu ini gagal semua, udah lewatin ukuran udah sebulan lebih. Kan 21 hari. Atas ada Ini dapat ini. biar kuningnya doang. Ini dapat Ada merah-merah dikit. buku manualnya. Ini buku manualnya. Dapat 2 lampu, di dalam ada lampu. Lampunya cuma 1 ya. Tapi panas juga ya. Panas. Panas loh ini. Harus digulung-gulung gitu nggak telurnya ya? Ya diputer. Diputer ya. Ini ayam itu kan diputer dikit-dikit. Oh, telurnya di Iya ini. yang atas kebawain Iya. gitu. Puter 2 kali. 3 kali. Oh, ini dia ya bentuknya. Ini ya, pakai semprong tadi, masuk dari belah sana keluar sini. Kita lihat bagian dalamnya. Oke, itu tadi pemirsa alat penetas telur unggas ya.